Tere, tere! Minä olen Maria. Tere, tere! Minä olen Sydney. Niin te kuulette oman lemmikkut-podcasti. Seinästä seinää. Kuten sintraili. Kas sulla oli se, että kirjoittautu? Mutta se on vaan mitäänkin muut. Mä muistin se selkron murtminen, niin kun jää panoksi jopa. Se alkoi jopa se terä-terä. Mä olin oot yksi terä oli juuri niin. Meillä on suuri ryhmä, että olette otsustaneet, että meidänkään tänään yhinetä. Neillä, kes siis meitä ainult kuulevat, aga ei vaatta. Siis võtke teadmiseksi kõigile visuaalpildiga vaatajatele me praegu lehvitame. Ainult, et mulle läks meelest kumma kaamerassa, nii et ma lehvitan mõlemassa korraga. Hei! Ja... Ja selle eest me täname Karjääristuudiot, kes on meie podcasti tehniline partner ja ma pean ütlema, et minu mõelest nagu kogu selle hooaja vältel see nii palju juurde lisand, et meil on ka see videopilt. Yeah, eriti nagu selline episood nagu täna, te peate nägema meie nagu nägusid, mis emotsioone. On ja emotsioone, seda kui piinlik meil on ja nagu see videopilt tõesti lisab nii palju juurde, nii et suured tänud Karjääristuudiole. Tänane episood, Sydney, ma ei ole valmis selleks. Ma olen nii elevil. Päriselt? Mul lood, ma tunnen ise, et on head ja mul on üks lugu, ma just rääksin Mariale ka, mis on nagu väga sinuga seotud. Ja Maria, et ma nagu ei tea, kuidas sa reageerid. Ja see on mulle nii piinlik, aga ma olen nii elevil, et näha, kuidas sina sellele reageerid. Ma olen nii elevil. Nagu ma mõtlesin, et me räägime mingi soojendusjutu, aga need lood on... Või no, ütleme niimoodi, minul on nagu neid pigem veidi rohkem ja need ei ole kõik, nagu need on head, aga nagu... Need ei ole sellised, et ükskord elus juhtub sul. Seda need on lihtsalt nagu mingid naljakad nagu juhtumised, mis mul tulid meelde. Ühte nendest ma olen ka võibolla kuskil rääkinud, kes teab siis nagu võibolla juba teate, aga igal juhul mul on jah päris ütleme sellised piinlikud eluhetked siin täna kirja pandud ja olen valmis neid teiega jagama. Või no, ma tegelikult ei tea, kas ma olen valmis, aga ma sisestan endale, et olen. No, sul ei ole muud enam üle. Mul ei ole muud valikud. Ja kuna mul on neid vist veidi rohkem, siis ma võin alustada. Okay, minu kõik mu storytelling oskused leian ma nüüd enda seest ülesse. Ja see on ka üks nendest lugudest, mida ma ei mäletanud, kas ma olin rääkinud või ole, aga igal juhul on hea lugu ja ta on üks vana, hea selline period storytime. Vana, hea. Ja sest nagu reaalselt enamik lugust, mis on meedia tuli, olid kõik nagu päevadega seotud ja midagi, mis läks valesti. Okay, sest nagu mul läheb alati midagi valesti seoses selle maailmaga. Ja põhimõtteliselt oli ühe suure brändi kampaania pildistamine. Ja nagu pildistamise on erinevaid sorti. On sellised, kus sa oledki stuudias, ehk nagu sind pildistatakse kogu aeg ühe nurga alt, aga on ka sellised, kus tehakse pilti, tehakse videot ja see on nagu nii-öelda 360 igalt poolt. Ja see oli nagu üks nendest pildistamisest, kus me tegime nagu ühte sellist tegevust õues, see oli nagu mere ääres filmitud ja nagu olidki meie ümber igal pool, või kaks kaamerat vist oli, aga need käisid nagu niimoodi ringi kogu aeg, on ju filmised. Nagu päris 360. Nagu jaa, sest mõttes, et ei olnud nii, et me filmime siit poolt, vaid nagu meie lihtsalt tegime omi asju, nad käisid igalt nurgalt filmisid meid. Okay. Eks see ei olnud nagu see, et ma filmin aitsin teest, vaid igalt poolt oli filmitud. Ja no lihtsalt ma ei tea, kas see on nagu oluline siia juurde, aga üks ka nagu Eesti selline nagu üks celebrity oli ka seal kampaanias, aga ma ei ütle, mis valdkonna omast äkki muud inimesed saavad aru, mis juut see oli. Ja põhimõtteliselt oli nii, et minu outfit, ma annan siis teile detailse kirjaldus oma outfitist, mul on selline must crop top, mis mul olid hallid retuusid, nagu sellised hele hallid retuusid, mis on juba lihtsalt halb otsus, ma ei tea, nagu üldse, see outfit oli nii halb. Nagu, crop top retuusidega. Ja ega see ei olnud isegi nagu nii-öelda sõike tight crop top, vaid see oli nagu üli oversized särk ja ma olin sidunud selle ette crop topis. Plus seal olid retuusid, mis on juba lihtsalt bad vibes, nagu ma ei oska midagi öelda. Ja see oli siis nagu ka ajal, kus tegelikult mu tsükkel ei olnud absoluutselt korrapärane, ehk ma ei teadnud kunagi, millal võis tulla üllatus. Mitte kunagi. Nagu ma lihtsalt ei osanud seda ette näha. Ja see oligi nii, et kõhuvalu hakkas mingi 2 minutit enne ja oligi kõik enne. ja nüüd läheb. Reaalselt. Ja see oli sellis kohas ka, kus sul ei olnud vetsu lähedal. Ehk nagu, plus samal ajal ma liigutasin ennast, ehk ma nagu tundsin midagi oma kõhus, aga see on nagu big deal, plus nagu see on suure produktsiooniga shoot. Ma ei saa lihtsalt olla mingi tavai, ma nüüd lähen sõidan autoga, kuni ma vetsu leian. Ja siis me oleme seal, me nagu filmime, ma nagu tunnen natuke mingit valu, aga ma ei oska midagi, nagu ma ei oska mitte midagi arvata. Ma isegi nagu
ma oleks saanud endale mingi pusa tõmmata puusude peale, aga ma ei teadnud. Sellepärast on mul poolt õrra aimugi. Ja siis tegelikult, okei, okay, üks tegelane, ma võin öelda, kes ka seal oli, oli kasus, oli Bright, kes on täpselt üks siuke... tegelane. No, üks tegelane, ja ma mäletan, Brightul oli oma koer kasas, me mingi jookseme selle koeraksel ringi ja siis see shoot saab läbi. Me istume autosse ja me sõidame ühte söögikohta sööma. Ma ei taha seda lõppu rääkida. Ma lähen vetsu ja ma avastan, et midagi halba oli juhtunud. Ja ma nagu... See oligi see, et ma vaatsin, mulle tundus, et asja on üli hull. Ja see on mõtlesin, et okei, aga äkki nagu ainult mulle tundub nagu sellise nurgalt vaadates, aga äkki kui ma püsti seisin, see polnud nagu nii aru saada, siis ma seal vetsus mingi 5 minutit järjest üritasin nagu seista ja vaadata, kui palju seda näha on seal. Iga erineva nurga alt, iga erineva sase endis. Jaa, aga nagu seda oli igalt poolt näha ja nagu oligi see, et isegi kui me mingi niisama kõndisime keegi mu selja tagant ei pannud tähele, siis need kaamerad filmisid ka alt poolt mind. Plus nagu see oli video ka, kuigi ma ütlen ausalt, sellest kampaanast ma mäletan ainult pilte, nii et nagu ma ei mäleta, kas see video oleks kuskile mujale kasutusse, aga kas sa ise ei ole näinud seda videot siis? Või? Ei, videot ma ei ole näinud, ehk võibolla need olid ainult pildid, ma ütlen ausalt, piltidele on mu mälu on natuke lünklik, ja noh, siin tegelikult see originaal lugu läbi, hästi piilik, blablabla, ja siis minu mõelest me filmisime Viktoriaga seda Truth or Drinki tema kanalile, kus ma seda lugu rääkisin, ja siis Viktoria kuulab selle loo ära ja siis ma nagu, minu nagu, kuna ma vaasin need lõppilte, seal on midagi näha, mu conclusion oli, et ei olnudki midagi näha, äkki sa hakkas hiljem autos näiteks, ma ei teadnud. Siis Viktoria oli mingid, ei, nad proovi lihtsalt photoshopisid välja selle. Oppi, jah. Ja ma sarja. Ma sain reaalse trauma, sest ma mõtlesin, et nagu see, et ma mingi korra mingi kõndisime ja keegi mingi Bright või keegi nägi nagu, no siis mõtlesin, et see on loomulik asi, mis võib juhtuda. Aga nagu see mõte sellest, et see produ... Meil on full on kampaania, mingi photoshootil, et mingi editorid hakkavad editima, hakkavad seal mingi värvetooni, mis need on mingi... Ja ma lihtsalt full on liikisin. Ja nagu ma ei... mul on nii piilik, kui ma seda nüüd räägin, sest nagu ma olen selle oma ajusoppidesse maha vatnud selle mõtte. Aga nagu asja on selles, et see on asi, mis juhtub nagu nii palju. Nagu igal naisel on mingisugune awkward nagu päevade story time. Aga nagu see osa, et see oli nagu brändikampaania ja seal oli terve produktsioonitiim, See, et Viktoria point outis selle, ma olin elanud sinna maani, see oli juba nagu mitu aasta tagasi juhtunud, ma olin elanud selle teadmisega, et sellist juhtus hiljem ja võibolla vahetult enne, kui ma vetsu läksin üldsegi, et nagu äkki on midagi näha, sest keegi ei olnud midagi. Aga sa ei ole proovinud neid pilte näiteks vaadata ja nagu aru saada, et kas on photoshopitud või ole? Oh my god, ma ei ole, aga ma ei taha teha, oh my god, või tekis just uudisimu, et peaks. Samas nagu kui on hea, kus on suur kampaania, siis meeldan, et on hästi photoshopitud, ei pruugi nagu aru saadavalt olla ka. Ei, no Mart, kui ma alguses vaatasin, kas üldse midagi näha, siis ma juba vaatasin selle pilguga nagu suht lähedalt, aga ma pean vaatama, ma niimoodi vist praegu ei leia otsas, et need pillid on kuskil galerii sügavustes, aga nagu jaa, ja just see, et Viki selle välja pointis, see... Ja veel nii palju aastaid hiljem ka, kui sa juba olid nagu done sellega, siis tuleb sügasi taga, siis oled mingi, no jah. Nii et see on minu dramaatiline väike punase pleki kogemus. Punase pleki kogemus. Ja see on nagu, see ongi, sa mõtlesid, et period storyd on alati veits nagu kõige piinlikumad sulle endale, aga nagu kindlasti keegi saab samastuda. Ja, aga see ongi see, nedega on see, et seda on nagu tore kuulda, et siis sa oled, ja teistel on ka siuksed asjad. Ja, teistel juhtub seda ja näiteks sellistes olukordades. Ja. Sellest saadik ma nagu, no okei, okay, see on küll muutunud, et õnneks ma tean nüüd enam vähem, millal mul peaksid nagu hakkama, ehk mu tsükkel on läinud ühtlasemaks, mis nagu päästab mu elu. Aga nagu sellest ajast kui see juhtus, kuni selleni, kuni mul hakkasid asjad nagu graafikusse minema, ma reaalselt nagu nägin nii palju vaeva, et ükski kuhu pillistamisele ma lähen, ma mõtsin iga võimaliku stsenaariumi välja, et mul oleks sellised riided seljas, millega ma nagu ei saa, ei saa olukorda tekkida. Muidugi keerulisemad on need shootid, kus sulandakse riided ette. Mm, ja nagu
ja mul lihtsalt tuli üli väike nagu piinlik punkt siia juurde, aga sul ei ole kunagi olnud seda, et sa pillistad mingid kampaaniad, kus sul antakse mingid riided ja nagu need on üli, no tavaliselt mina ütlen alati, et ma olen XL või L, sest mulle meeldib, kui on oversized, aga mul on antud mingites kampaanides üli tight bluesid, mis on mingil palaval ilmal ja ma lihtsalt higistan need riided nagu täis, aga nad pildistavad teid ja ma olengi mingil lihtsalt, antke mulle suurem suurus ja ma ei higista teie riideid täis. Ja, ei on küll, ja. Minu lugu on ka period nagu lugu. Mul on Oota, see ei ole veel minuga seotud või? Ei. Okay. See on nii hea lugu, et ma ei saa seda kohe alguses rääkida. Aga kui ma nagu mõtlesin need ideid, siis mul tuli kõigepealt üks teine nagu päevadega seosnev lugu meelde. Aga siis ma olingi mingi teie, et ma olen seda nii palju rääkinud, et noh, lasta jääda on ja. Aga seda ma ei ole rääkinud. Ma olen vist salaja mingi öises instalaivis rääkinud, sest ma vahel tegin neid ja siis seal nagu ma olen hästi julge ja ma räägin kõik välja. See seosneb ühe mu sõbranna, aga ma loodan, et ta tegelikult ei kuula seda episoodi, aga kui kuulab, vanna andeks. Oh no! Põhimõtteliselt. Ma käisin ühe oma sõbranna juures ja läksin talle külla või mingi kokkas ja midagi, nagu lihtsalt läksin inimesele külla. Ja mul on siiani päevad väga ebaregulaarsed. Ma umbes tean. Aga see no, kunagi kindel olla. Ei, reaalselt ei. Ja see oli äkki mingi aastake tagasi. Ehk siis nad olid veel ebaregulaarsemad sellel hetkel. Ja me olimegi, me mingi vaatasime filmi, kokkasime, üli tore oli ja siis mul oli, mingi, no, mul oli vajadus minna vetsu. Ja ma olin selle nagu ära unustanud, aga sellel mu sõbrannal reaastel on mitte kunagi vetsupaberit. Mitte kunagi. Oma igal, ma vihkan süksid inimesed. No reaalselt, ma ei saa aru, kuidas ta elab. Vahepeal tal ei toimunud mingis, ei, no suva, ma ütlen nii. Vahepeal tal ei toiminud 100 aastat vetsu tuli ka. Ehk siis sa käisid nagu pimedus vetsus ilma vetsupaberit. Appi! Nüüd, kui ta seda kuulab, ta teab täpselt, kellest juht on. Sest et kõik, kui vetsu tuleb põlevad, temal ei põlend. No anyways, ma lähen sinna vetsu. Tookord õnneks vetsu tuli põles, niigi hea oli olla seal. Siis ma olen nagu asjatanu, olen number ühel ja ma olen nagu valmis. Appi! Ja ootame, mul läheb nii segamini. Kõigepealt ma võtsin nagu, istun sinna vetsu peale ja ma näen, et ma nagu lekin. Aha. Ma näen, et mu alukad on mul punas, et ma mingi ei ole võimalik. Ja ma hakkan võtma vetsupaberit, seal ei ole. Oh ja siis ma olen seal istun seal mingi... Nii eba muga. Ei nagu... Jätka. Ma võin meelda, et ta ei ole. Ei. Ma istun seal, hakkan vetsupaberit harma, seda ei ole. Ja ma olen lihtsalt mingi... No mida ma nüüd teen? Ma ei saa ei vetsusasjatamise eest pühkida ega seda verid, mis mul pükstes. Ma ei saa igat. Ja siis... Ma olen sust nii kahjust, ma olen tästi nutmakad kõva. See läheb veel edasi ka. Ja siis ma olen mingi okei, okay, et ma võtan kraanist vett lihtsalt, mul ei jää muud üle, aine, et ma nagu pühin veega ära, ma teen oma käemärjaks. Pühin veega ära. Ta kraani töötab. Tal ei tule kraanist vett. Kuidas see võimalik on? Ma ei tea, mis ta vetsuga on. Tuled ei põle, paperit ei ole, kraani tööta. Ja siis ma nagu ulatasin kaugemale, et tushist siis nagu vett lasta. See ka ei tööta. Nüüd ma olen, püksid on põrandal, ma seisan püstis. Vette ei jookse, mitte midagi ei ole, ma olen verine. See oli mingi, mida ma nüüd teen? Noh, ta oli kätterätik, valget värvi. Appi! Ja ma olin mingi, et mul reaalselt lihtsalt ei jää muud üle, et ma pean selle kätterätikuga nagu... Mul on vahe küsimus, kas oli tund kordagi pähe nagu sõbrannale kirjutada, sest ma olen seda teinud vahel, kui see on nagu lähedsem inimene, et ma kirjutan, et nagu mees sul vetsupaber otsa, et kas tahad ukse vahel tuua mulle või midagi. Oleks võinud, aga ma olin nii paanikas selle hetkest, nii palju toimus, et ma ei nagu mõelnud isegi sellele. Ja ma võtan selle rätiku ja ma nagu eeldan, et midagi nagu jälga selle suhtes ei jää. Et
ma ei tea miks, aga ma nagu eeldasin, see on valgat värvi käterätik ja ma mingi, ei ole hullu, enne. Ja ma pühin, kuivatan ennast tema käterätikuga, millega ta käib pesemas. Ja ma olen mingi, no ja. Ja siis see rätik on punane. See on sõike punane big trip. Ja ma olen mingi täiesti pekkis, mis ma nüüd teen. Ma ei saa pesta seda, sest et tal kraanist ei jookse vett ka. Ma ei saada valget käterätikud lihtsalt punasena sinna nagisse käeta. What are the odds, et see rätik ikkagi valge oli ka, nagu muidugi oli. Väga aige. Ja siis mul ei jäänud mitte midagi muud üle. Sellel hetkel nagu ma isegi ei mõelnud esiteks algselt selle peale, et ma räägiks täna midagi. Aga see hetk oli juba asjad liiga kaugele jäänud. Ma ei oleks enam saa. Ma olin ta rätiku juba väriseks teinud oma period plaadiga, nagu mul ei olnud way out'i. Ja ma pesin selle kätte rätiku vetsupoti veega puhtaks, sest see oli ainuke kotkust vett tuli. Ja ma ei saanud seda jätta. Tal ei ole pesumasinud kaasega, ma ei saanud seda pesumasinasse visata. Ma pidin selle kuidagi puhtaks tegema. Oh my god! Ehk siis, no see suhtes, et vetsuvesi on nagu ikkagi puhas, sest et ta ikkagi jookseb vaata. Aga ta on vetsuvesi ikkagi ja see rätik. Ta on ikkagi vetsuvesi. Ja siis oota, aga see läks puhtaks või? Ei, see oli ka niimoodi, et ma võtsin selle rätiku kätte ja ma nühin selle poti veega. Ma nagu võtan käega, seal seda vettiga kalla sinna peale ja ma suutsutan seda rätikut sinna sisse. See ei läinud puhtaks, aga ma nühkisin seda nii kõvasti ja nii kaua, et lõpuks ta läks. No mingi roosa hõng vist nagu jäi sinna, aga ma olingi mingilist, ei, ma lähen koju. Ma panin selle rätiku sinna nagise tagasi, keerasin teist pidi, et ta ei näeks, et seal mingi roosa plekklambist on. Ja ma olingi tal, istusin vist hästi natukene aega veel, sest no mul oli vaja kodu saada ka, ma mingi lekin, seal ole visegi vetsupaberit mitte midagi, et ma saaks nagu ennast kinni kuidagi katta. Ja siis ma vist olingi mingi, et aa kuule, et mul mingi ema helistas midagi, et ma pean ära minema. Ja läksin ära. Aga nüüd, kui ma tagasi mõtlen, ma tegelikult üldse, ta on ülilähedane sõbranna. Ma ei tea, miks ma nagu... Ma pean koherama niimoodi, et kui minu ääres peaks sükkas juhtuma, siis lihtsalt kirjuta mulle. Ma olen nagu... Mul on nagu eriti, kui see oli... Nagu see oli su sõbranna, see oli tüdruk, on ja. Nagu, siis mõtlesin, et me oleme naistena kõik sellised asju läbi teinud. Jaa, ma ei tea isegi, miks ma nagu ei mõelnud selle peale niimoodi. Okei, okay, aga kas seal aken oli seal vetsus? Okei, okay, siis ma mõtlesin, ma oleks arvatud selle rätiku reaalselt aknast välja, mis on. Või ma oleks selle rätiku ära varastanud. Ma oleks mingi vetsupotist alla peandas, kui selle nagu... Mida ma nühin selle sõnema? Ei, aga ma ei suudaks elada selle teadmisega. Nagu siis ikki ei öelnud, et ta seda pessu paneks. Ei. No tal ei olnud pesumasinat isegi. Ta käis nagu kodus. Nagu pesu eraldi, majas käis aga, pesemas või? Nagu kodus vanemate juures käis pesu pesemas. Ehk siis see mu period rätik, tal mingi oli kaasas kuskil kotis, kui ta koju sõitis ja siis ta ema mingi peseb. Oh my god. Ja. Mul pole sõnu reaalselt. Mm-hmm. Ja kui sa oled sellise asja läbi teinud, siis nagu sa saad kõigega elus hakkama. Reaalselt. Kuigi nagu see nii naljakas, kuidas kui me läheme paanikasse inimestele, me hakkame nii irratsionaalsid otsuseid tegema, siis nagu sa oleks lihtsalt võinud kirjutada, kuule sul on vetsupaber otsas. Reaalselt oleks võinud. Sest nagu mina mõtlen alati selle peale, kui ma nagu, kui sa lähed, oled kellegi juures ja sa näiteks kasutad ära viimase nagu vetsupaberi, siis nagu ma alati mõtlen, et nemad tulevad järgmine kord vetsu, näevad, et paberit pole ja on nagu millega see eelmine inimene pühkis siis. Ja siis ma alati kardan, et nad on mingi arvavad mingid asju minu kohta, mida ma tegelikult ei teinud. Ja siis ma alati surma irmus oleb ikka sul vetsupaber otsas. Ma lihtsalt ütlen, et seda enne seal oli, ma kasutasin viimase ära, aga nüüd on see vetsupaber otsas. Fair, fair. Okei, okay. No ma arvan, et on aeg edasi liikuda. Pigem. Ma, jaa, mul on hea meel, et mina enda nagu ühte teist period storyt siia ei võtnud juurde, sest see oli ikka päris lahja selle kõrval, mida sina läbi elan. Aga mul on nagu, okei. Okay. Kui sa mõtled piinikele lugudele, siis nagu paratamatult on natukene seal osaliseks alkohol tihti peale. Mm-hmm. Vähemalt minul. Mm-hmm. Vähemalt nagu kõige piinlikumad asjadega. Kõige piinlikumad asju ma isegi ei saa siin podcastis rääkida, see on sellise too much. Mm-hmm. Aga üks nendest, nagu ma palun, et ärge lihtsalt mõistke mind hukka. Okei? Okay? Okay. Ärge mõistke mind hukka. Ja nagu ma isegi ei tea, nagu sa võid teada, kui piinlik see ka kõrvalt on, aga minu enda jaoks see oli väga piinlik. Okei. Okay. Tulista. Oli olukord, kus ma ei tea, kuidas ma seda presenteerida tahan, aga ma läksin siis oma härrasmehe ja tema sõpradega välja. Mm-hmm. Ehk nagu, no vaata, see oleneb igal olen erinev, aga meil ongi nagu nii, et tal on oma sõbrad ja ma saan nagu nendega ka väga hästi läbi. See ei ole nagu, et ma istun vaid seal seltskonnas, aga need on ikkagi nagu sinu kuti sõbrad, et ei ole sinu enda sõbrad. Ainu. Ja see olid kõik poisid. Kõik poisid. Okay. Me läheme pokkeri õhtule. Ainu. Ossa. Me läheme pokkeri õhtule, üks nagu nende sõpradest hostis, seda me kõik läheme sinna, meid on umbes mingi, ma pakun, et 6-8.
Kas sa oled ainuke tüdruks? Ma olen ainus tüdruks seal. Ja kõik teist oskavad pokkerit mängida ka, mis nagu, what the hell, nagu, see tundub nii keeruline, nii suur commitment, ei viitsi, eks? Plus ma ei hakkanud nagu nendega mängima, nad on üli tõsised mängijad ka kõik, ainu. Ja nagu kõik olid vist teinud endale mingi väikse joogi ka sinna juurde, aga nagu selleks, et sa saaksid pokkerit mängida, sa ei saa ennast nagu mingi täiesti purju juua, sest siis sul ei ole ju enam keskendumisvõimet, et ikkagi võita. Jaa, täpselt. Ja siis mina otsustan, et mida ma muud teen, et ma hakkan omale kokteile tegema. Ja siis ma teen seal, teen järjest ja nagu ma kogemata läksin paar kokteili liiga liiale, mis tähendab, et ma olin olukorras, kus ma istusin seal laua taga. Täiesti läinud, nagu ma ei suudaks sulle tähestiku esimest tähtega välda. Nagu ma olin, nagu see on isegi mitte nii hull, aga ma arvan, tead seda tunned, kui sul nagu mingi teatud ajavahemik, kus see nagu on eriti hull, sa oled eriti läinud, ma muutun hyperaktiivseks, ma tahan kõige peale naerda. Ja siis ma olen seal, siis ma olen vahepeal vetsust, mul pole mitte midagi teha. Ja siis ma sain aru, et esimene õppetund, ainus põhjus, miks ma seda lugu räägin, on, et siin on õppetund. Ja esimene õppetund on, et ära tarbi liiga palju alkoholi, kui sul pole seda energiat kuskile panna. Ehk nagu, kui sa ei saa tantsida, kui sa ei saa inimestega rääkida, kui ütle lihtsalt ette, et sa nagu oledki, no ma ei tea, iga ühe jaoks on see nagu piir erinev, aga nagu sa oled päris palju juba joonud, aga sul ei ole kuhugi seda energiat panna, siis istud paigal. Ja siis isegi ei saa väga inimestega rääkida, sest nad kõik mängivad pokkerit. Ja siit tuleb nagu sõike väga mental health moment. Ma lähen vetsu ja miski minus, nagu purjus Maria aju oli lihtsalt nagu, me nüüd muutume täiesti ebaratsionaalselt kurvaks ja ma hakkan nutma seal vetsus. Kui kõik teised mängivad kõrval toas pokerit ja ma hakkan lihtsalt ulguma, nagu metsikult ulguma. Ja alguses oli nii heartbreaking, sest ma reaalselt olin nagu, et nagu ma olin nii kurb. Ja siis ma sain ise aru, et ma olen liiga purjus ja ma hakkasin sellepärast nutma. Ma esistan Barbarale. Ma lihtsalt nutan seal selle oma kuti sõbra korteri vetsus. Olen mingi, ei ma tahan nii väga koju minna. Ja mul tuleb reaalselt paanika hoog päeva. Ma hakkan hingeldama. Ma koputan vetsu ukse peale seest poolt. Sest nagu, et mu kut mul appi tuleks, ta tuleks nagu, ma ei tea, rahustaks mind midagi. Ja see pole isegi veel piinlik osa. Ma reaalselt mingi nutan, nagu elan oma elu hard times läbi. See koputus, aga miks sa siis talle ei kirjutanud või ei, nagu ma ei tund selle peale, et kirjutud, aga ma teadsin, et kui vetsust kostub koputamine, et edasi, et mina olen selle vetsus, ehk ta nagu taipas tulla. Või ega ma täpselt ei mäleta, mis seal nagu juhtus, aga kuidagi ma andsin märku ja minu mõnes see oli, kas ma koputsin midagi, nukse lahti midagi. Ja siis, kui me saame nagu sellest kõige raskemast nagu emotsionaalsest osast üle, siis ma ilmselt ei olnud ikka veel kaineks saanud. Ja siis ma lähme istume nagu kõrval tuppa ja see oli umbes nii, et pool seltskonda mängisid pokkerit ja siis nagu mina ja tema istusime selles magamistoas ja paarda sõpra tulid veel. Ja saad aru, ma hakkan lihtsalt, kui teda, mul on meiki, ma olen maas, ma olen ennast ära nutnud ja ma olen mingi... Ma olen super kandalist ulgund. Ja ma hakkan rääkima, et te olete nii kallid mulle, et ma loodan, et te läheb elus nii hästi. Ma reaalselt, nagu ma tõin välja personaalsed asjad, nagu ma olin mingi, ma loodan, et sa tead, mis sa oma eluga tahad teha ja ma loodan, et sa pole nii depressed enam ja nagu, aga see tuli nii südamest mul, nagu, ma reaalselt pärast nad olidki mingi, et sa olid nii südamest concerned, aga see oli nii naljakas, sest nagu nad ei olnud mulle nii lähed see inimesed, nagu, I had no business being that concerned ja ma lihtsalt räägin ja ma ei lõpeta, ma olen reaalselt mingi, mul on nii hea meel, et te siin olete ja mul on teist nii kahju, te olete nii tähtsad mulle ja siis nad kõik on sellest mingi sõnad. Samale vaatas kõik üks teile otsa, et mida see tüdruk korraldab konkreetselt ja nagu ongi see, et okei, õppetund on see, et ära nagu teama piiri, see on üks nendest kordadest, kus ma nagu tundsin, et mul läksid asjad käest nii ära, aga nagu see oli nii halb kokkusatumus, et ma sellises seltskonnas olin, sest nagu minust oli mingisugune nagu nii südamlik Maria välja, keda reaalselt ei ole muidu olemas. Sa tundsid nii palju erinevaid emotsioone selle ühe õhtu jooksul. Ja ma lihtsalt olen selle voodi peal, mingi pikal, mingi, nagu ma reaalselt, ma olin nii läinud ja nagu miks ma suutsin ainult kõiki lihtsalt kiita. Ja see oli veel üks asi, ma olin mingi, tähendab nii tublid. Sa oled nii palju elus saanud, nagu sa oled nii tubli. Ja see oli, aga nagu kujuta ette lihtsalt, et sa oled nagu, sa oled inimene on ja siis sul on kaaslane. Sa lähed oma sõpradega pokkerit mängima ja su kaaslane tuleb sinna, joob ennast natukene liiga purju ja hakkab lihtsalt kõiki kiitma ja rääkima. Kõigepealt nutab vetsu põrandas, pead lohutama minema ja siis saad mingi okei, nii,
okei, me oleme saanud sellest, äkki ta on nutnud valgsi välja endast, on ja ei, ta on su sõprane ees mingi, oh, sa oled nii tubli. See oli nii piinlik ja nagu nüüd, kui ma mõtlen, või ei, okei, ma ei kahetsema seda lugu rääksin, sest see on väga hea näide sellest, et nagu teadke oma piir, ärge pange ennast sellisesse olukorda, aga lihtsalt nagu see tunne, mis mul endal on järgmine hommik, ma lihtsalt nagu ma ei suuda nendele inimestele kunagi elus otsa vaadata. Aga kas te rääkisite nendega siis peale seda ka? Kui see oles väga pikalt, ma ei näinud neid. Ja kui me siis läksime uuesti, nagu tükki aega hiljem, jälle minema sinna samma kohta pokerit mängima, no siis mul oli väga piilik alguses. Kas nagu keegi tõi selle teemaks? Ei, mina ise tõin. Ma olin reaast mingi vabandust ja ma luban, et ei juhtu nii nagu eelmine kord. Ma luban, et ma olen nüüd asjad kontrolli alla saanud. Nad nägid, et Maria tuleb jälle. Nad olid mingi rippokeri õhtu. Aga õnneks nad kõik olid reaast mingi, et vahet ei ole, et sa ise tood seda teemaks vaata. Et nagu, see on täiesti unustatud. Aga nagu see jääb mind elu lõppu natuke kripeldama. See on üks nendest nagu drunk lugudest, mida ma võingi nagu jutustada. Ma ei teinud kellelegi liiga, vaata. No, väljartud ise endale, kui ma seal vetsus nutsin. Aga see on lihtsalt reminder, et nagu olge ettevaatlikud sellega, kui palju te doseerite endale kokteile. Väga õpetlik lugu läbi huumori ja teise inimese siis piinlemise. Okei, okay. Teeme nii. Liigume edasi, palun. Oh my god, kas sul tuleb nüüd see lugu või? Ma rest ei tea, kas sa oled valmis selleks. Oh my god, ma kardan. Ma korra kogun ennast, sisse hingasin, nüüd hingan välja. Ma kardan nii väga. Nii. Olid siis siuke trio, ei, siis me olime nelik, nagu juutsikid. Oh jah, ma oleks. ma mäletan, meil oli plaan filmida, tegelikult ma annan backstoryt. Anna. Elega. Veits nagu paljastab ära, mis siin saama hakkab. Okei. Okay. Ma pissisin hästi pikalt voodisse lapsena. Oh my god! Ma olin vist veel... ma olin 10 vist 11, kui ma nagu lõpetasin voodisse pissimise. Ja see oli nii hull, et ma reaalselt pissisin absoluutselt iga öö. Ma kandsin vanainimeste mähkmeid, sest et lapse mähkmeid mul ilmselt ei läinud jalga enam minu. Ma nagu käisin koolis juba ja ma lasin iga öö alla. Ja see oli nagu... kontrollimatu, sest ma võisin käia vetsus ja ma ikka lasin iga ajal. Mind eraldati, me magasime vahepeal niimoodi nagu kõik meie pere koos kunagi väikstena, nii et minu emme magas keskel, mu vend oli teisel pool ja mina, kui meid nagu kaks last oli. Ja mind pandi reaalselt üksinda eraldi magama, sest et ma lasin terve selle voodi iga öö täis. Ja nii, kuni mingi 11 aastaseni. Oi ei. Käisin mingi sõprade juures, olin ka alati mähkmetega, nagu mul oli piinlik. Ma olin see... 11 aastane laps, kelle olid mähkmed, aga need lekkisid alati läbi. Oh my god! Ma inimeste mähkmed. Anyways, see oli probleem, on ja. Nii, siis nüüd. On juutsikid. Kas ma tahan teada, kuhu see lugu läheb? Oppi! Ei, see on okei. Ma olen avatud meelega. See oli juutsikide suht, mitte väga algusaega, aga meid oli neli siis veel ja me filmisime siukse video, mis... Vist isegi ei läinud mitte kunagi ülesse, aga me olime 24 tundi pidime seal stuudios olema. Ehk siis me ööbisime seal stuudios, me läksime sinna vara, me olime nagu neljakesi kõik seal stuudios. Aga see läks ülesse minu mõelest? Ma võin samal ajal vaadata, kui sa edasi liigus. Igal juhul, meil oli üli tore õhtu. Me käisimegi mingi Mäkis, sõime, vaatasime videoid. See oli tõesti tore. Ma mäletan, mul tuleb nagu Snap Memoritest tuleb neid hetki seal tagasi. Ja ma olen mingi, et see reast oli nii torest. Me olime ainult neljakesi ka seal. Ja siis... Sel stuudios oli kaks korrust. Algorusel me siis hängisime, üleval me magasime. Ja meie magamisjaotus oli niimoodi, et seal oli kaks madratsid kõrvuti, kaks kahe inimese madratsid. Mina magasin sinuga sama madratsi peal ja Viki ja Honita magasid siis meie kõrval sama madratsi peal. Vahemärkus, me ei teinud sellest videot, vaid me filmisime lihtsalt sellel õhtul video minu mõelest. Me tegime Juicy Q&A, poisid ja suhted raamat. Okei. Okay. Ma mäletan, meil oli plaan teha, sest et siis oli see mingi, et olen terve öö mingisel. Me tegime reaalselt YouTube'iga oli live streame. Nagu Maria live stream, Viki live stream, issand. Oli tajad. Oh my god, okay. Trobe YouTube'id tau. Nii. Ja siis oli lõpuks aeg magama minna ja... Ma olin 18 siis ja ma ei olnud aastaid alla lasknud. Aastaid. 18 aastased enamasti ei pissi ka voodisse. 11 aastased ei pissi, mina pissisin aina. Aga see probleem oli möödas, see läks üle. Ja me jääme magama... Kindel, ja me jääme magama niimoodi, et sina magad minu kõrval.
Oh ja siis on nagu kahe madratsi vahel on hästi natuke ruumi ja Viki on nagu kohe teisel pool kõrval. Ja seal äkis kas siis see vett solises või mingites torudes nagu öö läbi kogu aeg jooksis vesi. Oh. Ja enne magama jäämist Viki tegi nalja. Oli mingi, et, ta on mingi, et, ärge siis keegi voodisse pissige, et see vees olin võib nagu teie ajus vaad ala teadvuses mingi, nagu triggerida mingisuguse asja, et te üldse lased alla. Ja kuna mul on väga pikk ajalugu alla laskmisega, siis ma olin selle hetkes mingi ja ma nagu kartsin, et mis siis saab, kui 18-aastane sinni kuseb voodisse samal ajal, kui Viki ja Maria ta kõrval magavad. Viki tegi veel nalja ka. Ja ma see on lihtsalt, see on muidugi Viki tegi selle, nagu täpselt sellel teemal nalja. Ja, oh my siis, god. Ma olin mingi, no, ma olingi mingi taa, et ei juhtu, sest ma ei ole aastaid, on, et mõtetu hirm, aga nagu aru saadav, kus see tuleb, sest mul on traumad. On, ja. Aga never say never. No jah, ma oksin aru saama sellest. Ja Mark on, jääme magama. Meil olid üli mingi deep talkid ka, mingi neljakesi seal rääkisime, jutustasime igas teemadel ja siis lõpuks nagu jäimegi magama. Ma kõitan ette, et see oli täpselt nii, me kõik jutustasime, mis Viki oli mingi äge vaid, ma tahan magama jääda juba. Vist isegi umbes midagi sukust oli mingi, nii, nüüd jääme magama kerrast ise küll. Ja, ja magas, sekundiga. Ja, reaalselt. Nii. Ja jääme magama ja ma ärkan hommikul ülesse ja ma tunnen, et kõik on märg. Kõik. Ma reaalselt ma olenki, nagu ma tean seda tunnet, sest ma elasin seda aastaid läbi. Ma ei tea, kas sa oled voodisse pissinud. Ja ma... Mingi kahe aastasena? Ei, nagu ma usun kindlasti, et väiksena. Mm-hmm. Ja ma mäletan ühte korda, kui ma olin vanem, aga ma ei tea, kui vana ma siis olin. Mm-hmm. Või nagu, mul oli vist mõgisugust, et ma nägin unes, et ma läksin vetsu. Mm-hmm. Ja siis ma ärkasin ülesse, aga ma sain nagu niimoodi pidama, et ma olin just alustanud ja siis ma hakkasin sprintisin vetsu lihtsalt. No seda oli mul vahepeal üli tihti ka juhtunud nagu seda aastate vahel. Aga oligi, sa lihtsalt ärkad ja ma tunnen lihtsalt kõik on märg. Ma tunnen, kuidas see lina on märg, see madrats on märg, mina olen märg, kõik on märg, tekk on märg. Ja ma olen seal lihtsalt nagu pulk. Ma mingi... Mida ma teen? Mida ma teen? Ma olen 18. Oh my god, mida ma teen? Ja siis imekombel see ma ärkasin esimesena. Sellest asja ei juhtu mitte kunagi. Mitte kunagi. Samas... Ma võin kinnitada mitte kunagi. Ja, mitte kunagi. Ja, aga samas võibolla oligi sellepärast, et ma nagu, yeah. nagu mu keha oli mingi tibu. Tibu. Vetsus oleks pidanud käima. Ja ma ärkan üles ja ma tunnen ja ma katsun, ma mingi ei ole võimalik. Rast ei ole võimalik. Ja see oli just tehti nalja ka selle teema üle. Ma vaatan vasakule, sa oled mul seal nagu reaalselt täiesti kõrval. Ma mingi, magab, üleks, väga hea. Vaatan teisele poole, Viki on seal, ma mingi, magab ka. Kuulan, sest Juanitat ma ei näinud, ma mingi, vist magab. Ja siis ma hakkasin genereerima. Mu aju läks nagu kättemaksukontor. Mida ma teen? Kuidas ma peidan selle situatsiooni ära? Kuidas ma ei jää piinlikusse olukorda? Mode. Reaalselt, ma olingi mingi, ma ei ütle neile, et ma kusesin fucking voodisse. Ma olen vana, me oleme kõik vanad. Ma lihtsalt ütlen nagu, jah, see on piilikud fun storyd, aga nagu ma tean seda tunnet, kui sa lihtsalt, sa oled nagu, mida ma teen, nagu mida ma ja, teen. Ja see oli veel selles faasis ka, kus nagu oligi sina ja Viki olite ikkagi siuksed nagu, me ei olnud nii lähedased kõik ja pluss oli ikkagi siuke nagu... No, see oli pidi... väga algusaegadel ikkagi. Ja. Nagu me, see oligi see, et me mingi saime kokku, et filmid, aga meil ei olnud seda... Ja nagu me deep talkisime, jah, aga meil ei olnud seda, et nagu... Me polnud isegi üksteise juures veel käinud ei, minu mõelast. Ei olnud, jah. Ja oligi, te olid nagu ikkagi minu jaoks üksed veits tähtsamad isikud, mind oli nagu sinna võetud on ja siis ma olen kõige vanem ja ma just kusesin täis selle madratsi. Mis by the way, need linad ja see madrats ei olnud meie omad. Ma ei tea, kelle omad need olid. Mis sellest sai? Okei, oota jätka, kuidas sa siis, mis su plaan oli? Ja, ma siis olen täiesti pulksirgelt seal, ma mingi nii, mul ei ole kaua aega, nad on varajased ärka, et ma pean ruttu mingi plaani Burly välja mõtlema. Ja mul tuli pähe, et nii. Ma lähen võtan alt vett ja ma kuidagi teesklen, et ma kukutan selle vee sinna nagu voodisse. Ja. Ma ei teanud, kuidas ma seda teen, aga mul oli see plaan. Ma olin mingi okei. Okay. See on see hea plaan. Jaa, tusen püsti. Võtan ruttu oma mingid varuriided kaasa, lähen vetsu, vahetan riided ära, et ei oleks näha, et tal on mingi loik on. Ja vahetan riided vetsus ära. Mingi kuivatan, panin ruttu mingi kilekoti oma need pissised riided, et seda haisu mingi tunda ei oleks pärast. Võtan kruusiga vett, see kõndi käis kõik üli kiiresti. Võtan kruusiga vett ja ma kuulen, et te räägite. Ma mingi, ei, mingi tagasi magama, praegu ei ole õige hetk, magage.
Oh, ja mul on kruusiga vett käes ja ma mingi, korra ajan seisma mingi, ma kuulan häält. Ma lähen trepist üles, hakkan jooksma, siis ma mingi, ei, see tundub imelik, kui ma jooksen trepist üles. Ma kõndin rahulikult ja ma näen, kuidas sa oled nagu veits hunched over nagu sinna minu poolele, aga nagu patja poolel, seal nagu üleval pool. Ja te kõik nagu olete ärkvel. Juanita istub full on seal madratsi peal. Viki on mingi, nii, ma, kui va, nagu ärkvel pool see istub kell on ja sa oled hunched over, seal mingi minu pool, ma mingi, mida ma nüüd teen? Mida ma teen? See hakkab haisema. Te kohe tunnete. Te olete mingi, kes? Viki oleks olnud ka mingi, kes keegi lasi voodis. Viki reaalist oleks, aga mingi kuses. Olekski. Ja siis ma olin mingi, okei, okay, Sidney, võta rahulikult. Ära näita välja oma hirmu. Ma lihtsalt, ma su raosuks ütlen, et mul poleks nagu tänase päevani olnud aimu, et selline asi juhtuks. Mul pole mitte mingit memoryt sellest väga nagu. Jah. Ma ei määtsigi sellest hommikust mitte midagi nagu. No siis ma olin mingi okei. Okay. Ma istun madratsi taha ääre peale nagu põlvedega ja mul on see klaas käes, tass käes. Ja te jutustate, te mingi küsite vist isegi nagu mingid küsimusi, no mitte otsa minult, aga üldiselt. Ja ma isegi ei suuda keskenduda, sest et ainuke mõte mu peas on see, et kuidas ma loomulikult selle nüüd ümber ajan, nii et nad ei mõtle, et see on kahtlane. Ja, sest kui ma tuleks, oleks mingi kallaks ümber, see oleks mingi, miks sa teed märjaks need asjad on. Ja, see oleks lihtsalt suss olnud. Ja ma toetan selle rahulikult sinna madratsi peale selle tassi, räägin teiega juttu ja ma, keegi ütleb midagi naljakat ja ma olen nagu ha-ha-ha naeran ja siis ma nagu läheks põlvega pihta sellele tassile. Ma ajasin selle kõik vee sinna peale ja mul oli boom, seletus olemas, miks voodi märg on, no muidugi siit nii just ajas vett peale. Ja siis ma olin veel oingi mingit, issand, miks ma arvasin, et see on hea idee, mingi pehme madratsi peal seda tassi toetada, ja siis toeta kõik mingi, ja ma mingi, okei, okay, ma lähen toon mingi paperit, et kuivatan ära, jooksen vetsu, võtan paperit, no, mul ikkagi, selles suhtes, et ma olin sellest pääsend, aga nagu see hirm ikkagi, ja. Et seal see nagu tekkima hakkab see lehk on ja see lõhkane. Ja hais, et see oli ikkagi, et ma pidin ikkagi nagu töötama, aga nüüd mul oli vähemalt vabandus, miks ma kuivatan seda voodit ja seda linasid asju. Ma kuivatan ära ja õnneks te selleks hetkeks juba tahtsite tõusta ka. Ma olen mingi, jumal tänatud, ma olen pääsend. Ma mõtlen, kelle madratside linad on tuli? Rollin Pride'u, ma eeldan. Ma mõtlen, et aga Pride kuulab seda podcasti. No nüüd on suva juba, mis nüüd enam teeb, aga ma reaalselt, see, kelle linad need olid, südamest vabandan, ta viis need mingi koju. Ja aga samas, tead, see on selline olukord, et kui sa laenad oma linad ja madratsid välja nagu nii paljudel inimestele, siis ma arvan, et enamus inimesi pesevad need läbi niguni. Lihtsalt nagu ja, selle ja, pärast. Ei, seda küll. Aga ikkagi ta mingi kannab kaas, ta mingi pakib kokku neid, see pärast on mingi. Siin on peaaegu täiskasvad inimesed kõik magand. Aga samas, Pridel oli koer, et ta nagu ühendas. Oh my god. No, ma ära, me räägime podcastis seda juttu pärast. Jaa, ei, sua. Ei, aga nagu... Aga see nagu sellel päeval edasi, ainuke asi, mis mul nagu peas oli, oli see, et ma ei jõubi mitte kunagi mitte kuskil enam, sest et ma olin saanud ühe oma alla laskmisest ja ma olen täisealine, reaalselt täisealine inimene ja ma lasen siukses kohas alla ja siis ma olingi mingi täiesti haige, aga ma hoidsingi seda hästi kaua enda sees ja siis mingi hetk, äkki mingi, no mitte väga kaua tagasi, mingi aastaga tagasi, äkki ma hakkasin mõtlema selle peale, et ha-ha-ha, Sidney, mäletad, kui sa kogu aeg alla lasid. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et mis mul mingid lood on. Ja siis mul tuligi meelde, et ma kandsin mähkmeid, käisin sõprade juures, kandsin mähkmeid, kõigi nende madratsid lasin alati täis lapsena. Ja siis mul tuli meelde, et ei olnud ainult lapsena. Tead, mis nende kõige hullemate lugudega on nagu nii suur pluss see, et kui sa oled ise need välja rääkinud, ja. Siis nagu inimeste pole mingit leverage enam. Sa nagu, mitte miski ei saa enam välja tulla, mis trumpaks, või no muidugi ma ei tea, mis lood sul veel võivad luskin olla. Vist ei ole. Aga nagu, pluss on ka see, et nagu, okei, meil potentsiaalselt meil kõigil võib seda juhtuda. Ja nagu see järgmine kord, kui mul on selline hetk ja need kindlasti tuleb, kus ma olen kellest nagu, mida ma teen? Nagu, mis? See on kõige haigem tunne, et sa oled kellest nagu... See on nii vastik.
siis ma tuletan seda lugu meelde, see mõne mind paremini tundma natukene. Nagu hea, sa mõtled, et sellel on mingi hea. Mul on hea veel, et ma sain sulle provaidida siukse loo. Sa oled nii tugev inimene, kui sa oled läbi teinud, nagu ma. Oppi, ma nagu veits selle rääkides tunnetasin seda emotsiooni, mis mul tol hetkel oli. Ei taha. Õudne. Okei, vau. Kas ma hakkan märgmist lugu äkki rääkima? Liigume edasi. No, mul on, okei. Teeme nii, et ma räägin ühe lühikese, mis on lihtsalt nagu what the hell, Maria. Okay. Ja siis ma räägin ühe natuke pikema, mis on siis meie selle episoodi finaali. Sul pole rohkem lugu. Ei, mul ei ole rohkem. Suurepärane. No, üks lugu oli reaalselt selline, siis ma mõtlen tagasi, see on nagu fever dream. Ma ei usu, et siukas juhtus. Okay. Ja nagu, kus sa mõtled minu peale ja koolis näiteks klassi ees asjade esitamise peale, kas ma tundun inimene, kes teeb neid nagu kergelt või see tundub, et see tuleb raskena mulle, kus sa mõtled minu kui inimese peale? No, sinu kui inimese peale, kui ma ei tunneks sind, siis ma ütleks, et see tuleb suht lihtsalt. Aga kus sa tunned mind? No, pigem ei tule lihtsalt. Okei, fair. Ma ei tea isegi, mis ma seda küsisin. Ma ei tea, mis background informatsiooni see annab, aga nagu üldiselt ma olen hästi hakkama saanud. Mm-hmm. Sisemiselt jaa, ma võin olla üli nervous, aga alati see outcome ei ole midagi halba. Nagu okei, okay, sul lähebki paar nagu sõnas asja nagu koolis sa pead nii palju seal ees nagu rääkima, et lõpuks sa oledki mingi suva. Mm-hmm. Ja ma ei mäleta, kas see oli 11 või 12 klass. Aga meil vene keeles, see oli siis vist oli 11 klass, kui ma ei eksi. Või 10. Klassi lõpp. Päki igal juhul gümnaasiumis. Kuski seal. Ja me pidime õppima vähe luuletuse. Ja klassik. Nagu lihtsalt vene keeles, ma ei tea, miks me õpime vähe luuletust, sa treeni lihtsalt sõna-sõnalt asjade pähe õppimist, nagu absoluutselt mitte, nagu ma isegi saan aru, millest see luuletust rääkis, nagu ühesõnaga õppisime luuletust. Ja mul oli nagu väike trauma luuletustega, sest ma ei suuda õppida nagu väga... Okei, kui me pidimegi mingi tekste jutustama, ma kirjutasin ise omale teksti ja õppisin selle sõna-sõnalt pähe. Sest ma olingi nagu, et okei, et nagu mul on niimoodi kõige lihtsam õppida asju pähe, aga kohe kui keegi ütleb, et sa pead sõna-sõnalt pähe õppima, ma jooksan räigelt kinni. Mm-hmm. Ja nagu luuletustega on see siga, et kui sa hakkad rääkima ja sul läheb meelest, sul ei tule enam meelda. Yeah, eriti yeah. Vene keeles. Nagu vene keeles ma ei oska olla ka nagu, mida eesti keeles tähenda, sest see on nii raske luuletus on ju. See luuletuse nimi oli, by the way, Moi Milloi Jim. Ehk rääkis mingist Jimist, kes oli mingi väga Milloi, mis iganes on. Ja. Okay. Ma pole endiselt aimugi, millest nagu kogu üle end luuletus rääkis. Lihtsalt mu klassikaaslased võib-olla mäletavad, siis saavad aru, millest ma räägin. Aga ma olen nagu üks mingi, teine või kolmas vist, kes läheb esitama. Ma olen suhteliselt siin ette. Ma hakkan lugema ja ma alati lugesin ka nii, et õpetaja istus mu ees ja ma vaatasin natuke eemale nagu aknast välja. Mm-hmm. Ma hakkan lugema. Ma jõuan nagu mingi esimese, kolme salmiline oli see, või nelja, mm-hmm. kolme või nelja, ikka nagu piisavalt. Yeah. Ma hakkan lugema, esimene salm tuleb ära, ma jõuan teise salmini ja ma ei suuda teist rida meenutada. Ma ei suuda, ma olen mingi, ei suuda. Siis ma ütlen, et vabandust, et kas ma võin täiesti algusest alustada, sest nagu see on täiesti fine, kui see jookseb kokku nagu õpetaja poleks mul isegi hinnet väga maha võtnud, sest kui see jookseb kokku, siis jookseb kokku, vaata. Yeah, yeah. Ja luuletusega on see, et ma pigem alustan uuesti. Ma yeah. veel üritsin nagu teisest salmist alustada ja mul ikka ei tund meelda. Nii. Ma alustan uuesti. Teist korda hakkan minema. Esimene nagu... Aga siis see oli juba selline, et mul oli esimene raputus sellest ja mul läks meelest, mm-hmm. et ma loen esimest salmiga peas, ma mõtlen ainult sellel ühe reale. Seda juhtub siia maani näiteks, kui me teeme podcasti ja ma vahel nagu mõtlen ette, mida ma ütlen järgmisena ja kui ma liiga palju mõtlen, ma blankin, ma ei suuda meenutada, mida ma tahtsin öelda. Ja ma loen seda luuletust ja ma loen esimest salmi, see tuleb juba nii automaatselt, sest ma olin kõige rohkem harjutanud seda ja ma joon teise salmini ja mul ei tule. Jälle? Ja ei tule. Mul on... Ja ma jään paigale. Ma olen reaast nagu paanikas ja ma siis on seina ääres ja ma nagu kukun seljaga seina äärde, ma vajun istuli ja ma hakkan nutma oma klassi ees, sest ma ei suutnud luuletust esitada. Ma näen, mul on nagu pilt ees, kuidas sa toetud sinna ja selle, siis vajud alla. Ja nagu kõigil alka mõne, kuidas ma õpetaja reageeris, sest ma olin selline õpilane, et mul alati kõik tehtud. Ma olin full viieline vene keeles, mm-hmm. aga temale, nagu selle õpetajale ei meeldinud, nagu tema oleks kõige rohkem, nagu, mitte vihaseks, aga nagu talle valmistas kõige rohkem pettumus see, kui isegi ei viitsinud õppida. Mm-hmm. Ja ma karrastnud, ma olen nagu, ma usalt ka õppisin. nagu ma ei suuda, mul ei tule meelde, et ma ei suuda seda luuletust meelde jätta. Ja see õpeta arvab, et mul on midagi füüsiliselt viga. Ta hakkab katsuma mu käsin, et ta on jääkülmalt, mis on, nad on kogu aeg jääkülmalt, kui ma olen kergelt nervous. Ta on mingi, me peame su
arsti juurde viiva. Ja ma olen mingi, ei, Inna, ei pea reaalselt. Ma olin nagu, ei, ei, et nagu, ma olin mingi, tegelikult kõik on hästi, aga ma istusin klassi ees nutsin. Ja ma olin reaalselt nagu, ma sain ise nii suure šoki, et mis üks tegin. Mu pinginaabar oli reaalselt nagu. Ma reaalselt ei kujuta ette, mida ma teeks, kui ma näeks klassi ees juukest asja. Ma ka lihtsalt vahiks, ma oleks mingi, ja ma olin nagu, ma räägin, ma võtan tagasi, ma ei usu, et see juhtus. Ma reaalselt ei usu. Ja ma lähen tagasi nagu oma kohale, terve ülejäänud tunni nagu kõik vastavad ja ma lihtsalt nagu zone outin ja nagu rahunen ja ma ei suuda nagu, ma reaalselt mõtlen, mis just juhtus. Ja lõpuks ma esitan selle luuletuse ära, nagu viimasena ma olen klassis õpetaga mingi kahekesi ja ma lihtsalt lõpuks esitan selle ära, mul tuleb tegelikult lõpuni meelde, ma veits mingi koperdan seal, nagu see ei olnud mu parim töö, aga see ei pidanudki olema. Ja ma esitan ära ja peale seda ma enam ei uskunud, et see juhtus lihtsalt. Ja ma kujutan ette, et kuidas su aju ja nagu ala teadvus ongi mingi, ei, pläkime sellised dramaatilised situatsioonid lihtsalt seda ei olnud. Ma ei oska isegi, nagu siin ole midagi väga palju rohkem rääkida, nagu ma ei saa seda pikemaks rääkida, kui see oli, aga lihtsalt ma ütlen teile, et see on minuga juhtunud, nii et kui teiga juhtub ka, siis te pole üksi. Wow. Ja nagu ma arvan, ma lihtsalt olin nii suure pinge all, et siis nagu üks väike asi lihtsalt flippes. Aga nagu ma räägin, et see sai läbi, hakkas söögi vahetund ja ma lihtsalt sõin edasi. Nagu mitte midagi poleks juhtunud. Sa juba nagu liikusid edasi ja sa juba olid mingi, ei, seda ei juhtunud. Ma läksin oma teistele sõbrannadele, kellega ma pond samas grupis seda rääkima. Nad olid lihtsalt mingi, nagu see tuli nii lambist ja ma ei olnud enam endast väljas, kui nad olid šokeeritud. Nad olid, et mida sa ajad? Nagu siin saaks just nutma klassi eest nalja teed. Ja mitte lihtsalt, vaid ma sa nagu vajusid. Kukkusin ja vajusin. Reaalselt dramaatiline mingi filmi vajumine. Kuidas nad oma lokkeritel on mingi, keegi just ätis maha, neid on mingi toetuvad sinne vajuvad alla. Oh my god, jaa. Luuletuse teist solmi. Nii et ühesõnaga see selleks. Aga viimane lugu, mis mul on, nagu see ei ole nii nagu ma hakkan naerma akord, aga see on, või nagu, et see ei ole nii naljakas või piinlik, aga see on lihtsalt nagu humbling. See on lihtsalt, jah, lihtsalt humbling. Ma sain inspiratsiooni Pretty Basic podcastis, kes tegidki terve episoodi nagu humbling kogemustest, mis teil on nagu töövaltkonnas olnud. Ja nagu ma lihtsalt ütlen ära, või tegelikult ma isegi, nagu see oli minu viga, et ma polnud ennast viinud kurssi asjadega, aga samas nagu, ühesõnaga, ma räägin loo ära, te antke oma hinnang, kuidas teile tundub. Mind kutsuti ühe kampaania raames päris elukohtumisele. Nagu see oli üks keskus, me läksime sinna koha peale ja mul oli täiega boss bitch tunne. Ma teadsin, kas nagu koosolekule päris koosolekule, jah. Okay. Nagu arutama koostöövõimalusi, tule meile külla, räägime. Nagu okay. See oli pre-covid, kui oli normaalne käia päris eluskohtumistele. Ja ma mingi lähen sinna. Ma teadsin, nad minu mõelest olidki maininud, et üks teine Eesti sisulooja, üks TikToker tegelikult, tema osaleb ka seal kampaanias. Mm-hmm. Ja nagu, ma ei mäleta, kas nad ütsid mulle ta täisnime või ei öelnud, aga igal juhul ma ei olnud teda nagu varem, see oli see, kui ma isegi ei käinud TikTokis. Yeah. Ma ei olnud teda researchid, ma ei pidanud seda vajalikuks ja ma olin, nagu me ei pidanud tegi koos tegema, ta oli lihtsalt ka üks inimene seal kampaanias, ehk nagu ta oli ka koosolekul. Ja siis üks naine tuleb mulle vastu, selle nagu brändi poolt naine ja siis me lähme sinna koosoleku ruumi, ta on mingi, jaa, tere, tere, ja siis seal koosoleku ruumis nagu ma siis on ukse vahel, seal on laud ja ühel pool istub üks naine, teisel pool istub teine naine. Üks tendast oli siis see brändi inimene ja teine oli see TikToker. Ja mul polnud aga mingi see TikToker välja nägi. Mm-hmm. Ma teadsin, ma pidin nime teadma, sest kui ma saad aru miks. Siis see naine, kes mind saatis nagu sinna tuppa tõi, ta oli mingi, et mina istu sinna kõrvale. Ütles seda nime. No paleme mingi, okei, mis võiks mingi hea X-nimi olla? Mingi, ma ei taha, ütleme lihtsalt see TikToker, sest ma ei taha mingit fake nime panna, see tundub imelik. No see on ka, ta mingi, et mina istu tema kõrvale, ütleb ta nime. Ja ma korraks räigelt blankin, sest nagu nad nägid, nagu ma ei osanud hinnata nagu vanuseliselt ka üldse, nagu kes võiks kes olla. Ja ma korral, ma olen reaast mingi, nagu ma jään paigale, õnneks ma olingi nagu, ma lihtsalt tegin nagu pimedalt pakkusin ja läksin istusin sinna teisele poole, ma artasin midagi mingi, küsisin samal ajal või rääkisin midagi, et kui pärast on nagu imelik, kuhu ma istusin, et siis nagu tundub nagu ma oleks hästi distracted on. Ja tuleb välja, et mõneks ikkagi istusin õige inimese kõrvale. Nii, me teeme koosoleku ära, see oli nagu esimene awkward moment.
teeme koosoleku ära ja see oli nagu üks sellistest kampaanidest, kus mina ja siis see TikToker pidime oma vahel veits nagu aru pidama, et milline nagu meie, nagu ikkagi seal koha peal selgus, et me peaks midagi koos tegema. Okay. Nagu ühe sellise ürituse või päeva raamas ja siis nad olidki miga, et te võite oma vahel ka arutada. See polnud kohustuslik, aga ma olen nagu miks mitte. Yeah. Ja siis koosolek saab läbi ja me kõnnime sealt koos välja kahekesi ja ma hakkan small talki tegema. Ja nagu meil täiega kirib, no, me mingi räägime juttu, ma ütlesin, et me pole nii ammu käinud nagu siin, see, nagu ma pole niimoodi käinud koha peal kohtumas täiega ammu, sest nagu ma siis ei olnudki ja et nagu on nii äge, et nad nagu tajusid seda maailma päris hästi, et see koosolek läks nagu päris hästi ja kuidagi ma refereerin Viktoriat, sest nagu minu nagu väga imelikul, nagu miski pärast ma nagu alati eeldan, et kui me räägime sellest maailmast, kui sa oled sisuloja, siis Viktoria on üks nendest, keda sa võibolla tead. Yeah, yeah. Ja ma ütlesin kindlalt nagu, ma ütlesin alguste kohta Viktoria, võimalik, et ma ütlesin ka nagu Villig, ma olingi mingi Viktoria nagu Viktoria Villig on ja ma räägin edasi, et ongi mingi lihtsalt kuulab mind. Ja ma kuidagi refereerisin Viktoriat, seal kas mingi vana koostööraames või nagu tõinda näiteks ja siis ma pakun, et kas sa tahad veel lõunat sööma, et meil just on lõunaeg ja ta oli mingi, et okei, okay, et ta ei lähme on ja ta oli nagu temaga oli väga kerge suhelda. Ja me kõnnime terve aeg, me nagu, ma räägin temaga nagu sisuloome maailmast. Nagu, sest see on loomulik asi, mida sa räägiksid. On. Ja ma ei räägi nagu mingi isiklik asju, mingi Viktoria või ma ei tea, Marti kohta, aga ma olin pigem üldiselt, et kes mida teeb, et nagu, yeah. ma ei tea, tema tegi seda kampaaniat, tema ütles, et oli nii, teen nagu small talk ja ta on, nagu ma refereerin seal Martit, Liinat. Martit isegi nagu läbi Liina, et ta oli igaks juhuks kindel, et nagu muusik, mingi Ariadne, yeah. bla bla. Yeah. Mitte, et Marti vajaks läbi Liina introduusimist, aga ma igaks juhuks nagu playing it safe, kuna see TikToker pold mulle ikka andnud, nagu ma ei olnud aru saanud või nagu ma ei osanud kahtlustada, et ta ei saa aru, millest ma räägin. Yeah. Ja nagu full on räägime ja nagu ma olin suht nervous, nagu siis mõtlesin, et ma läksin sellesse moodi, et ma ise rääkisin hästi palju, mida ma vahel teen, aga siis ma tavaliselt saan pidama. Ja me jõuame söögikohta ja siis mistume maha ja ma olen nagu, et aga räägi nagu sinust, et nagu mida sa üldse teed, et kas teed sa täis kohaga, kes su diile vahendab, mingi bla bla. Ja siis ta hakkab algus oma asjadest rääkima ja siis ta ka refereerib ühte teist Eesti nagu TikToker, et keda ma isegi teadsin nimepidi, ma olen mingi okei, jääb mulje, et ta nagu on kursis nende inimestega ja siis tuleb välja, et ainult see teine TikToker, keda ta mainis, on ainus nagu inimene sellest valdkonnast, keda ta Eestis teab. Sest ta oli nagu poole, nagu ta tegi ka nagu teises keeles teisele rahvusele nagu audientsile tegi ka sisu, aga ma ei olnud väga kursis sellega ja reaalselt kogu jutt, mis ma olin rääkinud, tal ei olnud aimugi, millest ma rääkisin. Aga kuidas ta nagu, kas ta ütleski ise, et ta vain ma ei mäleta, kuidagi see oli, ta oli nagu, et ma ei mäleta, kuidas see detailselt välja tuli, aga tuli välja, et isegi ei tea ühtegi Eesti muusikot, mitte kedagi. Nagu ta ütles, et ta vist teab ainult Koit Toomet või vastupidi, et isegi ei teadnud, kes Koit Toome oli, nagu kumbagi pidi. Ja nagu seal on küll nimi, kes läbi, et ütles, et ta ei tea mitte kedagi teist. Ja siis isegi, minu mäest ta ütles, kui ta kotse välja, et tal on taimugi isegi, kes mina olen. Ja siis ma olin nagu, et mina nagu rääkisin kogu aeg selle eeldusega, et ta oli, nagu ma ka ei teadnud otsed, kes ta oli, aga nagu mul oli mingi ettekujutus, kus ta tegutses. Ja mingid nimed ikkagi on, mis sa nagu oledki mingi, okei, teeme juttu, et ma räägin siis veits nagu läbi tema või temast. Ja ma olin teinud nagu reaast mingi pool tundi kuni kolmverand tundi, lihtsalt rääkinud sellest maailmast ja ta ei saanud mitte midagi aru. Või nagu, mitte isegi tema eest midagi aru, aga ma ei olnud kordagi nagu checkinud, et kas ta saab aru, mida ma mõtlen. Sest nagu Eesti on nii väike, tavaliselt selles valdkonnas ongi nii, et sa räägid, kõik nagu teavad nimepidi. Või kui sa ei tea, siis tuleb seda vast jutuses välja. Ja see tuli nii hilja välja, et üle on teha, mis mõtlesin, et mina lollakas eeldasin, et ta teab, kes on mina, ta teab, kes on Viktoria. Nagu ma olin nii humbled, et ma olin nagu, okei, aga nüüd ma ei oskata ka mitte millestki rääkida. Yeah. Millest ma üldse nüüd nagu räägin temaga. Ja lihtsalt üleend, nagu see oli täpselt, siis tuli see välja enne, kui ma mingi söökelemisegi tellin. Ja üleend lõunasöögi ma lihtsalt olingi nagu, et ma lihtsalt hakkasin nii palju tema kohta uurima ja järjest iga nagu lausega ma saan rohkem aru, kui nagu täiesti teisest maailmast ta tuleb. Ja et kuidas, tal on taimugi, millest ma olin just viimased tund aga rääkinud. Issand. Mis, nagu ma räägin, see ei ole, vaata mingi, oh my god, kui awkward, aga see lihtsalt selline, et nagu lihtsalt olge kindlad, ükskõik, mis valdkonnas te tegutsete, kui ta nagu, ma olin ise nii uhke, et
ma läksin niimoodi spontaanselt kellegi lõunale, et nagu vaad, ma olin mingi aata, et networkime ja nagu äkki jääbki mingi, no me vahetsime numbreid ja olime mingi tavai, räägime, arutame ja ma poolda aimugi ja siis mul nagu hakkas nii piinlik, sest ma olinki nagu, ma olen terve aja nagu latranud sellest valdkonnast ja nagu sendest inimestest ja mingi oma tegemistest. Ja nagu ma ei olnud mingi, ma ei eeldanud, et ta on mingi mu videoid näinud. Yeah. Ma lihtsalt eeldasin, et äkki tal on mingi nagu ettekujutus. Nagu ma ütlesin, et ma Vikiga olen teinud seda, et siis nagu ta tegib mingi ettekujutus. Yeah. Yeah. Ei, aga samas nagu tema enda puhul ka, et ta oleks võinud öelda, et ta ei tea, kellest jutt käib kellegi juures, aga ei. Ma räägin, ma ei mäleta detail, aga ma tean, et see oli nii, et kui sa ei tea, kes on Viktoria, siis see lugu nagu on pointless, vaata, nagu see ei ole, kui ma ütlen, et ta oli, ma ei tea, Viktoria oli selles kampaanias, kui sa ei tea, kes on Viktoria, sul ei ole ju mingit sisu, mida ma mõtlen sellel. Ja see kuidagi ühendada neid asju ja. Nii, et see oli esimene viimane kord, kui ma kellegagi, keda ma ei tunne, spontaanselt lõunal lähen ja ma teen oma researchi, nagu nüüd, kui ma olen kellegi kuskil kampaanias või satun kuskil samasse kohta, ma olen nagu nad läbi stalkinud, et ma teaks enam vähem, mis toimub ja kui on tõesti mingi olukord, kus mul pole aimugi, ma tunnistan kohe algus, et mul pole aimugi, et või ma ei tea või et ma ei ole kursis või nii, aga nagu jaa. Awkward. Humbling tõesti, selles suhtes. Jaa. Aga see tulebki nii loomulikult, et jaa, sa, nagu sa hakkad small talkima nagu mingitest teatud asjadest. Kui te nagu tehniliselt olete veel samas valdkonnas ka, et teete sarnast asja. Jaa. Nii, et see oli minu teine lugu. Või tähendab juba kolmas vist, aga igal juhul nagu kergelt piinlik. No sõnaga, te kuulajate võite teada anda, millist on teie piinlikud lood olnud, võite kommenteerida, te ei pea jätma tervet lugu, aga te võitegi jätta mingi, ma ei tea, millisest valdkonnast teil on kõige rohkem piinlik asju ette tund, kas need on period storyd, kas need on peo mingid storytimeid, kas need on samamoodi nagu mingid tööasjadega seotud, et sa, ma ei tea, alustadki mingis valdkonnas ja sul pole aimugi, mida sa täpselt teed, sest mul on ikka veel selline tunne, mul on nii aiga imposter syndrome mingites kohtades. Nagu oledki kuskil pillistamise või asjale, sul on tunne, et nagu kõik teavad üksteist. Nii et nagu ma loodan, et vähemalt näiteks see viimane lugu nagu annab, kuidas ma ütlen, nagu lohutust, et ma arvan, et kõigil tuleb mingid piinlike asju nagu enda ükskõikus valdkonnas, aga töötad või tegutsed ette. Täpselt. Ja noh, rääkimata, mul on tunne, et see episood on kestnud nii kauast, me oleme nii palju erinevalt storyline läbi käinud ja ma loodan, et teil lihtsalt oli eelkõige entertaining meid kuulata, võite teada anda, milline, andke teada, milline endast lugudest oli teie meelest kõige piinlikum. Sest ma ütlen ausalt, kõik olid piinlikud erineval olid nagu moel. Ja nagu mõne jaoks selline asi nagu mingisugune period värk ei olegi nii piinlik, seda kohas on loomulik. Teen võib samamoodi öelda, et voodisse pissimine on ka loomulik, sa ei saa midagi teha ju. No, aga nagu ühesõnaga andke teada, teeme meie kommentaari, mis sellise turvalise koha, kus mõtteid vahetada. Ja ärge keegi hukka ka kedagi mõistke, aga ma kogemusi ja ma ei tea, on meil see lõppu veel mingi sõnum, midagi toredat öelda selle episoodi lõppu. Ja tegelikult mul on küll. Oh. Keskendume hästi palju nagu, me tegelikult inimestena oleme hästi enesekesksed. Ja kui sa mõtledki enda peale, et mis piinlik olukord mul on olnud, neid tuleb palju. Kui sa mõtled teise inimese peale, mis aed, nii, mis piinlik olukord tal on olnud, enamasti me ei ühenda mingit asja. Ehk siis, meil kõigil on piinlik olukord, aga tegelikult pikas perspektiivis need ei ole nii suured asjad. Need on naljakad lood, see on alati fun, aga nende pärast nii-öelda üle mõelda neid asju mõtetu, sest et tegelikult kedagi üldse ei koti üldse nii väga. See on väga hea point. Ma loodangi, et eelkõige see, et me oma lugusid avameelselt jagasime, annabki seda tunnet, et nagu sa ei ole ainuke. Ja ma isegi kõige, nagu mul on üks lugu, mida ma lihtsalt teen väiksid tiisere, mida ma ei saa praegu rääkida, sest see on liiga värske. Või see ei ole nii värske, aga lihtsalt ma tahaks mõned aastat mööda lasta. Aga nagu ka päevadega seotud sõike äpardus, mis mul juhtus. Ja nagu ma räägin, kui need ei ole veel isegi meie kõige hullemad lood, siis nagu kujutage ette, mida veel on juhtunud. See on lihtsalt kõigil juhtub. Ma alati mõtlen, et sellest tuleb hea story time vähemalt. Jaa. See on nagu hea viis, kuidas sellele mõelda minu mõelest. Jaa, kõik on, nagu ma olengi kardangi kas või mingit asja või mul on mingi üliliselt, isegi mitte piinlik, vaid õudne asi. Yeah. See on selles hetkes nagu väga rits. Ebameeldi. Mingi, see tuleb hea story time üks päev. Ja siis on fun juttu alustus kas või. Jaa, nii et ma loodan, et teil oli meiega tore täna. Aitäh sulle siit nii toreda vestluse eest. Aitäh sulle, Maria, samuti. Ja aitäh kõikidele kuulajatele ja kuuleme teiega juba järgmisel nädalal uue episoodiga. Tšau, pakka! Tšau!